Kodi mwayipanga check nthawi ndizoona kuti ikuonetsa kuti not 17 past 10 nthawi yomwe ndikuyamba ndikuti kujambula video imeneyi. Anthu aja amati akhoza kufika nthawi ikamakwana 7 koloko leloli 7 koloko ya mmamawa. Nawo tikuti ndi 10 zili patiro ndichifukwa chake tabwera kunena kuti zoonadi tu achibale aja ndizoti afika kuno kumudzi kuchoka ku South Africa pa mabasi omweno anatengedwa ndi aboma. Mabasi ajatu analipo awiri tukuteko all the way from Mosel Bay kuchoka ndekuti kuja ku Western Cape kumene koko mabasi awiri atanyamula ndekuti tu achibale amenewa. Timakamba zoti kunali ana ang'ono makandawo tikufuna afike kuno adzifira kunena kuti no ali ndi kwawo ende kwawo kuti ndi kwa mtendere warm heart of Africa. Mwachiona chithunzi chomwe chikuoneka pa screen ipo? Mamuona ameneyo bambo ameneyo wanyamula kamwana kameneko muiona ameneyo kamwana kameneko kanga kanakwanisa opanga survive there mene zimakhalira kuti azikhala up and down kuthamanga iyayi tiana timayenera tizikhala malo abwino otetezeka. They're so delicate, they have to be protected by all means. Nde kufika kuno kumudzi zinangoyenera kukhala choncho. Well done magaya akuboma. Koma situation ili bwanji kuti no kumeneko ku Kamuzu Stadium fandu kumeneru ali. Nkhani ndionena kuti afika ku Kamuzu Stadium and kumene kujaku paka nali panopa akuchita zoeza kwaeza maropi awo ali bwinobwino makamaka akupanga screen Ebola kuyeza nthenda ya Ebola pajatu ndizonena kuti kukongoruko inadzaphulikanso nthenda ija ya Ebola ndipo ikumatenganso anthu kumeneko ndithu. Ndeno ngati mbali imodzi yonse zoti mwina makeno nthenda isafale kwambiri muno mu Africa isakhudze kwambiri anthu ochuluka mukudziwa kale disaster mene zinachitikira mbuyo mudza tinaluzatu anthu ochuluka kwambiri zaka zimene zija za mbuyo zidzapandifa cha nthenda imene ya Ebola. Nawo kuyipanga control kuti mwina make isakhala ngati yafalikira pena paliponse maiko akuyenerabe azipanga cheki zimenezi. Dziko limene singamafune kupanga cheki anthu ake akamalowa mu dzikomo kapena anthu akamalowa mu dzikomo kuchokera m'maiko ena akunja ndekuti dziko limene lolo sikuyendetsa bwino zinthu zake siri serious kumbali yakhudzana ndi chani za umoyo tangwena kumapanga choncho ndi kumene kucha akayezedwa bwinobwino kupangira confirm ali bwinobwino ndiye kutiro basi tu apezeka zono azipangidwa release azipita Tsopano makwawo kukamba zone kuti azipita makwawo. Of course kumene koko kulika mwamboso lero kulikuonena kuti no akuluakulu a boma akhala kufika kumeneko kuti adzalandira anthu abwinobwino. Osati kungoti mwafika basi tiyeni alisaona kuti apanga motani tiye tulukana alisa ziyenda zipita kwawo iyayi akuyenera alandiridwe ndekuti ndakuboma. Guys, we welcome you here. At least afirebe kunene kuti no dziko la South Africa boma la South Africa sili masamala zaife naibe nazo ntchito boma lathu likuonetsa kuti kusamala taonani mene alilandirira walandira ndithu mawu adzatu amapereka tu chilimbikiso. So that's what is expected to happen kumene koko zomwe zikhale zikuchitika. And from there akuyeneranso ndekuti apange zilinganizo ma transport anthu akuyenera anyamulidwa kumeneko azipita kumene amachokera. Ena amachokera kwa ndi kumachinga, ena amachokera Blantyre, ena amachokera kaya ndikuti Tcholo kaya ndikuti Lilongwe, ena samachokera kuntcheu kumene. Madera osewa akuyenera ndekuti anthu apatsidwe ma transport enera kuti akafike kwawo. Anthu watu sizoti ndekuti ali ndi ndalama solemera ya sizoti abwera ndekuti ndizikwama zoti mwadzadzadzi marandi iyayi nkhani ndionena kuti anthu amene wawa akuyenera ndekuti no apatsidwe ma transport azipita m'manyumba mwawo akafike bwinobwino kwawo osati kuasiyaso malo ono ayambenso kuyang'anayang'ana kuti kuchoka kuno kuti tikafike kwathu ndiziyenda motani tipanga motani. Ayi boma lagwira kale ntchito yotamandika kwakukulu kwagwiridwa kale nkongofunikira amalizenso kumene kwatsalako komwe ndikochepa kwambiri azipita m'manyumba mwawo ndithudi. So zithunzi ndetaziona zomwe zakhala zikusewera pa screen epo ndithunzi za fresh ndithudi all the way from Kamuzu Stadium ku Blantyre kumene koko. Now from Justin Tech we want to say the same thing. My guys, welcome home. Takati kukamba dzulo tinali pano takulandilani kunoku ndiye mwafika tu basi. Even environment yake kwenerabe ukhale osiyana kuja kukwena kukhala kumazizira kwambiri uposa kunoku. Fatu tukudziwa kumazizira kumene kucho South Africa kuja kunoku bola nikoni mwafika kumudzi chimene mungapange apa ndachonena kuti vomerezani kunena kuti no muli mu dziko losiyana ndi dziko lomwe munali kunoku mtendere ndi phwamwamwa komano mavuto athunso ndeti linawonso kuno
azachuma ndi zina zoterozo kuti tipezeka ntonyo kuma contracts athu kuti osati masewera sinthu ngati zipezo. So expect kunena kuti no sizoti life ndi kuti ikhala ngati mene maina ali ku South Africa yangoyenera kusiyana. Malawi ndi South Africa zisiyana, so mukapanga accept mukavomereza mwachangu zimakhala bwino. Fande timayamba nokulingalira zotoroke ndisakhale ndi kuti muzani ndisakhale no maganizo kumalingaliro zonoti yayi koma ndekuja iyayi ndikhale no mu reality zomwe zochitika pa ground nene ngapange bwanji kuti ndipange survive. And the good thing zonna kuti no kunoko magayi amene amalimbikira no matter kunena kuti mwina mwake zimakhazi kuvutavutabe koma they end up getting their food. Amatha ndithu kupeza kachakudya, anthu amalimbikira ndikupeza kachakudya ndithu kayandika lero life kumapitabe pasogolo. We are moving on, maday kumadusa mawiki komanso ndekuti miyezi. That's our expectation kunena kuti no inuyo mupangaso adapt well. And magayizi amene awandazi bale athu mwina mwake afikete saja mara akafika chonje amatangatani taonere no Tsopano avutikira amenewo atipeza ndakhaula amene. Iyayi guys, these guys are coming from a stressful situation amakuchokera ndi situation yopsa kwambiri onena kuti no kumene kujaku enawo katundu wawo achita kumusiya. Akwira ntchito kwa zaka katundu wawo nkumusiya zono tiwayendanso bwanji ayi ndithu kutholeredwa manyumba atsana chichososenda achoka chothawa kumene kucha sizinali bwino. Simungembeke sizono tabwera ndi zindalama iyayi sizotite kuti tiyeni tialandire anthuwa tikhaenawo bwino pamudzi osati kuti tikiyambe no Tsopano kumalo sazala kuwajeda kuwanenera zoyipa uko kwamoka ayiso tentalandireni pamudzi kena kono mutatimalandira alendo timalandira bwino ndukhana wabwino anthuwa. Let's make them feel at home. Asamamveso ngati akusalidwa ngati mene zinalili ku South Africa kudzeti azimva zonena kuti afika Kumudzi ndithudi. I want to say something now nkhani zokhuzana ndi ku South Africa. Takamba kale mama wawo ndipo kanthala kuti basa mafotokoza abalathaza ali kulinderadza samene akakhale kumene kucha. And that's not what we wanted. If sini mafuna zimenezo and ndakhala kumakamba pano pa ine ndakhala kukamba pano just in take Malawi. Guys, bring our people back home. Katengeni mukatenge osati zina zake zagwere kena kono tizizakamba zoti zakuti zagwera takatengana anthu akuyidanitsa anthu amene ajawa apangidwa chipongo chachikulu. Chibongo chikampicha chikulu chimedza kukasiya kumeneko akulandidwa mafone kumenekoko sangayankhulaninso ndi munthu wina aliyense kuti chinanso chimene chikuchitikira ndizani five city diko kumenekoko kulibe maso athu onena kuti tingaoneka pena zimene kuchitika ndemo kupangapo chani. I thought kunena kuti anthu awa munakathandiza just like the munathandizira awa ochoka ku ujeni ku Moselbewa maina kuthandiza so aja ku Gansby komanso nde kuti kuchani ku Cranmond ndikuna kudzakumali ku Stanford chani amene maina mwatenga anthu amene aja asafikeso kuno amene ukhala mungati gole imodzi amene nawo mafikira limodzi koma aja Tsopano ali kundende osatinso kuti pakampu koma mwasiya ifani kumene kudza ndi kundende tungati akulanda zinthu akulanda mafoni akulanda za ndikuti part of your freedom is seized. Mafulu ako ena ndi ena akutani akupeze kuti akuchosedwa ndi atonno kuti mukupangapo chani koma no guys we were expecting kuti munakatha kubwera inu yakuboma makamaka ku home affairs ndikuzayankhulapo home affairs is again Department of Foreign Affairs amene mmatiyang'anira makamaka zokhuzana ndi mabala amaiko akunja timembekezo zono munakabwera zafotokoza situation ya amene aja koma ayi sizikukhudzana kumeneko mungokhala zete ndife tiziwa bwanji nokuona kuti mukupangapo kanthu zefe tikuyembekezeratu mukuyenera mupite mukatenga anthu aja kumenekoko kundendeko akachokeko fa kumenekoko ndi kundende ndithu mwa njira ina yake agwiridwatu anthu otosata mwakufuna kwawo anakafutsiro zono kuti mupita ukumupita anakakana sakanapitako fona esa amaziwako kumeneko kunoti ayi koma apapa ndi zonena kuti chani anthu aja they are locked there atchekidwa kumenekoko anthu ona kuti amalirira tizibwerera kumudzi tifuwa tibwerere kumudzi nkukasidwa ano kundende mamoti abwerere kumudzi. So tapangani zothekera kuno kuti mukatengeso anthu amene aja we beg you please for goodness sake atengeni anthuwo azibwerera kuno kumudzi akuti